Otter Studios. Koratiga, kora Ah. kora bwana koratiga abwo bono ngokwana more style Aye. Igo bono yaani igo inwe babere iga, bono akiri chiaino chireng'aini inche mbwete aye naye ore bono obwate akiri ake goeta Aye inwe naye naye. tondo amo akamwana aka, are Bono omwana tari bobe, aye bono nararete. inwe bono more yaani tiga ndarakoboria, oyo agotebia omokao tari konyora iga atometi ng'a Nyatichi soa omokao tari nyomba konyora aria, mwana. nyatichi soa nyomba bokire oo. Nyatichi soa Gaki, nyomba bokire ororo. nonya tata are konyora bono abwo baba onyaroka boka bono inki bono anyore, Soa nyomba abwo. kwarwete bono. Naye Naye okonya tiga kona kongosa, komoraga. okonya kongosa Tari lasima Soa nyomba omoraga. abwo. Aye namokanirie Okonya tiga kongosa aye. Gose nkwamomisete gana rogoro komoraga. Yaani onye ndiri ntetera buna bono iga ekanisa nkanyegete, ango oino omoiyo. Ekanisa. Soa nyomba abwo pe. Omokao gakonyora igo omwana Eye Aye, emo. naye otakera ogende by the way. Naye soa gochiga iga. Ibere. Naye soa gochiga aye. Isato. Enda. Tiga kona koraga omwana onde, soa gochiga naye Tiga ogende ng'ende, bobe. nkoirana Kwenda. iga morore Kwenda ng'aki bwana. bono. Onye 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 omwana gakare korokwa Bruno Peter bono. Enatebete iga omonto tari goetanchera esi. Wacha Aye, tiga. Tiga ng'ite. Ono kona gotoraga omwana akare korokwa Bruno Peter tari Bruno Yondi. Oikaransete gochia? Wah, torarosa kobera isiko aa? Bono gaki igoro ase oikaranse tore korosa nonye nokorosa. Aa aa nkorosa oria nataka nkaranse tokwane, achire. Tori bono obegete eyanga emwamu ogoisaransera ekebuso, isaransa Chirongo chiria. Chirongo tinyikia. Chirongo chintete chikogora ebinto bia echiro, ekebanda keria kiane ndoche ng'a ebinto nkonya kogenda bire buya. Egasi mbuya egokoira. Chisabe egasi ndoche inche ndoche ng'a, Nyasaye nkonya gonsesenia are gotatiga ebitina bire omochie one nabo nsinyire ng'a bache bantige mbe na omorembe, omoro oyio omino oyo onde gocha korora ororo abwo. Aye ebitina is part of life, tokona kobira okogane life and death. Ebitina nabo nabo egoteba ogotira egetiro na gotira omokia gotira omokia bono ota otachenchia, tiga moime life. Narora ebinto mbire bitoborete buna amafuta iga ama korende echumbi, mente rende mente rende na ebikorwa maate abwo rende. Gwachakire roche ko riria egasi embuya ekare bagokwerwa ko. Bono gaki Nyasaye gatosesenirie, nosinye koo gotei kokoretera ebinto bia efamiri yago, mboro igo nokorokia ng'a naki Nyasaye natosesenirie. Na eywo okworokia ng'a naki, abanto aba ba omochie one nabo batotwarerete enyandamwamu. Onye ndire intwe tobwate enyandamwamu gose tobwate chinkoro chimbe buna babwate chinkoro chimbe, Nyasaye tari konya gonsesenia na ebiashara ebi biane. Oroche bono iga Yaani baito ebiashara, aye aye nagotebi bono bono ntagete naki koigora eduka ang'e aa, koigora ande eduka ang'e aa, tindagotebia. Ang'e ao ng'aki bono? Ntaete koigora Gekwansa ekebanda edu- ekenene goetania eke, ekenene Bado ase echio ebitumba ekoni biroche. chirosa? Chio bionsi bono bionsi pi tiga chinyanya echi na ebitunguo mbegete amafuta bono ntaete ebituma, ching'ende, chidengu. Naye omake sure toramba aria ase otari goikeria ochie ng'a ngosukia ore eduka osange ebiagosambera aria abanya rikweri chicustomer chiago narire. Banarire tindakana lakini mboro ogotebia abanto naki aye mosani nasugete gochia inchuo, tari arenge gosuka mono. Ase ogoakana erent? Ense yaya tari tari okay inde erent ensinini lakini tari nyinge eri buya okayamentete igoro. Bono ntete nkegare iga, tore rende roche omogaka nere buna arwarete rende, toche tonya ko. Omanyete nyatichi na omuya ore pi, egento gioka kiagocha kiagosareka mono, togokira. Naki bono togochaka gokwana bobe iga bono. Aa nkogotebia inde buya yaani torochi buna bono okongambia buya kwanza oinyore nandoretera na eng'ombe eye echumbi rende onye mokonyora. Koratiga bono inche ogokwana kwane, naki bono naki bono gokobo nomanyete ng'a buna nkonye nomanyete naki buna nkonyete efamiri ase ogokwana gokwana onye tari omonwe oyio one eh sawa namorire tindakana aro namorwa, lakini nomanyete ng'a omoyio omonwe oyio one noro okonyete efamiri eye. Nogotebia egento ekemo buna omorwa omino omonene naende ontegerere, ochie ore ekerengererio nonye naye bweringori orore gose ngokwana bobe. Kwana bono. Nonye na ebuku egoteba iga emetari egoteba ng'aki, omonto omong'aini akorore edanger bwepa, omonto omoriri bwesokia ororo gochia na egekuba oumia. Na omosigari omuya na omonto oragende orosana achie korwana gose esegi achie korwana, etigari ache arwane mambia aye. Bono aye orata korwana bwere rituko erio erio ebinto biogoteba ng'a otokonyete, ora okagete orakumie, bono oroche inche chigasi echi na na gokora chinsa na chiredi ebinto ebi mbuya saii, nigo ngocha korusia ebesa. Bono Nyasae ochakire gogosesenia. Kwamboka nachia korakwana nere, korora ng'a nabwate astress gete. Bono komotebia ache isiko atorwa torore ensangera iga. Gaki bono tata oroche naki ago agosoka isiko naende komaete ebisete, gose nomanyete omogaka oye tamaeti gose naro aa. Are abaise gose korwa iga aria amonyore egotete omosubati obande atoranere obo. Igo omwaka oyo nare monto omororande. Ngaete noo are rogoro, nkagerete tinamorora, nabo nkagerete Gose are rogoro. nakamanyete nare nyomba nare iga nakamanyete nare aye. Are komanya gaki oyondi angoikera, gose nomomaete, akoretire esarakasi. Tamanya gaki oyo. Eh, tiga araturie, oria arairanie kwanza chitemperature inse, namanye gocha gosoka bono. Alafu, egento nkere inche gensumbuete. Inche nindoche na ekemaene. Yaya. Na ekemaene, ebinto bioka birakonyara gotokorera iga iga na ekema ekio na ekeboko Yaya omonto aye igo na amagoso batwarete, amagoso batwarete nyomba ore ase ande. Magoso tari ande. Omonto ekero omosacha agechiwe buna bagokwana kende gionsi. Aye konya komoegerera, inwe egerera nase mokoegererana gochia. Bono tari goteba ng'a Bruno tari oboyonde. Nkorwara ria baba, obwate epa egasi epara iga igaa, Bona. chistori mbwate osoro, Omwana osoro oria ominto nonye chistori eforehead kwana korora mbwate. kwana korora oyonde ekero arusetie kwende eforehead eria yaye bwekaine. Tiga na oyo ase korende eywo ngokaine ase esani eria ya eribati enge kwende bono nabwekaine omwana oyo, aye korora omwana oyo namobwekaine. Bono amariansa aria oyonde aro naro babwekaine nere. Ah, noche maate aria para aria, mbwate estori pi, korwa ime mpaka isiko, bono ngotebia aye aye omanyete aye omanyete shida yago osoro yaani. Nyasaye Yaani- natogete abakungu mwatungetwe enchera gete ere tofauti, yaani togokiri ganto. Omanyete aye. Bono bono efamiri buna eye oyo ya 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 oyonde nki ogokumetie. Bono okay, emechando eria bagocha batokorera nabo ogokwanera eyio, lakini bono nki okoigwera ochake gokwana amang'ana abo Nkoigwa naende nkogoka ase eng'encho eki na ekeboko Nyasaye amoakire. Orende sana omoika bw'okobuna chinywomo togosoa. Moika toyande aye. Negento ekebe sana. Naende sana sana ekero kwarorire enywomo ya abande, neba batari gokora buya, basabere amaya ase eng'encho naye kare okoratake konywomu, Rituko nabo ndiyo. naye ogoetia omorero. Eh, tintagete. Keria ogosabera abamino na kogokera, itakofuata. Agwo nase Naende gokobwati bake kobwata bakenda. Naende in fact manye ng'a omwana nere oyio ngochi konyora, aye mbuya Nyasaye tanseseni naende naende na enyangi eyio, tinyetagete. Nyatichi renda sana, ebinto ebio Aya. ogokwana itakufuata. Yaani ase orore serious okondagereria bono. Gose ngokogwani tosoa Okwo nokobona okobona ase nkondagereria. Tibweragereri. Korora ng'a babo mwabo oyonde na mwabo na mwabo. Kerubo. Barabwo bakonya koyebachera omanyete ekero chinsa chiaikire chiogokoretera endagera, okonyora kera omonto aakirete, ninche naende ngoshughulika. Buna rero nabo batakeire gokoretera amache onywere mariogo na erongori, mbareteti. Omanyete bono inche ndoche ng'a bachakire gontigera egasi eywo yonsi. Kwarosire na egasi eyio? Tari narosire, omanyete bono ekobetereria nonye na ekero onde nonye mogondo gose ngokora kende, ndengerereti chinsa echi chiabeire omogaka oria natakeire, aragere anywe chintete. Chinsi mobekererete ekero kwarosire tokora naki tokombire rende otiga abe enchara rende nabo ndabe igo. Bono nobe enchara naki okonywa amariogo? Eh, oroche barachaka kombia igaa, nki oroche baminete? Aye kwanza osesenirie ase amang'ana y'ekebanda, karakore ekebanda bono, ntokwanera inwe omokiara otaramwana, Omanyete- ntanako omanyete- ntanakorora nonya kore nonde. Mbugete ng'a nkoba kwarenge omuya toigwane ake iga tosupo to- to twelewa to- to tosapotie efamiri eye lakini bono ndoche naende bwensi nabo ogakare buna oyondi oyio omino. Otherwise okoaka Tiga aye oyondi tiga torakwana aya, noyomino tiga aya anyway ako bono. ndakoboria aya iga aye omonyene. Obaere eprofit kwanyorete korwa aria okarosia mpaka bono ogochaka kogora ebinto nyomba na goteba nkogenda ore ase eduka enene ake. Naende omanyete Nyasaye, tinana gokora tiga Nyasaye karatiga osesenirie gonkuna, aye, tiga Nyasaye gonkuna osesenirie, ndakoborie. Nyasaye osesenirie. Tinana gokorora na omo nonye omomura oyo nere. Ah, binto Ase biane, okaruganeria abagaka binto bagote biane inche. sponsor. Gose lakini ki bono okobera iga onye nabo bono obwate lakini. Ngokoboria ase obuya ng'aki, bono omanyete timanyeti kende gionsi igoro yao. Kira igo Ikwana goteba okobande. omonto ache gotokwania. Ya monto ore naende tari bono iga agocha gocha lakini ngocha are, imobegete buna yaani imogachete buya iga Naye omonto tata gete ko- omuya iga. lakini toba buna kerubo. Ntaete ah yaani rituko ndiya, iga Nyasaye igoro iga Aye. rituko ndiya Nyasaye anse Nyasaye anderere amaabera rituko ndiya. Bono nki nakororoche aye bono? Eh, bono onye mbataeti ko- ko- korosia endagera baroche ng'a bono barosire, nabo nkorosia. Lakini bono tari buya omanyete, lakini barabwo bacha banya gogoitisia ase chitaiyo ekero ba- banyorete ng'a kwarageire. Ero ase okonyara ndagera eria yonsi orandete, nabo nkwa nkoigwa buya. Inche timbwati ande, alafu bono ng'aki bono, ngotimoka ore buya buna omonyagetari agoteba? Ngochenchia ande ake nabo ngochenchia ande ake. Gwatimoka, nonye ekero otige gotwara ebirengererio ebinge nonye chinsa buna mogaso iga, nabo ogosoa kwarara, gwatimoka. Inche ntete koirana mogondo, amache aria timanyeti ngokonyabekera nyomba gose abere oo. Iga abere abwo mariogo aye chikobeka. Omosike okerwa nagorete chintetere. Yaya. Ngai risakara riria rarikerete toriria. Achiete nario riagachi gochia nyomba aria akaya gochia nyomba tarantera mariogo aye. Tiga ng'ende, nkore eki narenge gokora, ngokoiyekera nkiigwete koria rero. Keri gionsi ki oranyare koba okonyara. Nabo oranyore egento nkere oigwete koria. Buna bono ritoke iga ribere iga, nabo nkoria. Na echae. Esubu na echae. Karetegera, naende obobuya kwarosire goikaransa isiko iga nabo okoenda gwatimoka nonya na ekerogo igoro nyomba, tonya koerosia na ebirengererio isiko iga. Tiga nkwane na kwamboka, ndagosori nere ake igo, ng'ende nkorere na mogondo, manye koreta ritoke eri marogoba. Eeh, aye tegerera bono. Aye.